Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. My lovely fans, power pass power. Power pass power. Power pass power. Na power pass power. Juju Ekwensu Romasi Mami Water met a woman called Mary Aligwe Mayol Edochie. She collected her husband, destroyed her home, scatter everywhere. She come out with her full chest on social media. She was even dancing, showing her spiritual identity for social media. A lot of you did not see it, but people that have spiritual eyes, they saw her, especially, mostly pastors, prophets. If una remember, a lot of them came out to drag Juju Ekwensu when this whole thing was going on. Because she come out after she destroyed May Edochie home, she come out on social media. She was showing her spiritual identity. She was using her spiritual face to scare people that we talk. I don't claim her. Na me dey reign. She did a lot. Some pastors saw her. They come outside, drag am. Some were praying for May Edochie. Some were calling May Edochie, praying for her because of what they saw. She was on top of the world. It was as if she was walking on the sky. Yul Edochie was under her lap, in full control. She thinks say she don arrive. Not until she meet power pass power. Power pass power. She don submit now. She don submit. According to the information coming to us, her mama don join her dey beg Lizzy Gold. Say make Lizzy Gold free Yul Edochie because of Universal Storm. Say make e free am abeg. Anything wey Lizzy Gold take tie Yul Edochie, make e free am. That they know very well that Lizzy Gold is not ready to settle down with Yul Edochie. It's just fun. But he can still send him back home. Even the mama don join Juju Ekwensu dey beg. Sometimes, even God will push your enemy to go and meet people that are stronger than you. I think say na May Edochie. When it comes to May Edochie, Juju Ekwensu go dey jump up and down like one kpomo for inside ogbolo soup. She go dey come outside dey sing, "Abagana numba, umbala, umbala, Esemele Jofo, Ezedike." May Edochie buy car. I will never forget. Juju Ekwensu go buy toy car. Till dey mock May Edochie. May Edochie lost her child. This woman came out. She was saying, "Oh God, I thank you. Oh, you love me too much. You love me too much. That's why you not buy my own. You go buy bad people own. People of darkness, you buy their own." Now this social media, nothing wey she no do May Edochie. That woman was quiet. She never said anything. But today, God don put Juju Ekwensu go meet her match. Even the mother don submit. They are begging Lizzy Gold that he should release Yul Edochie to them. I told you people that you don't use darkness to fight darkness. You use light to fight darkness. If two darkness meet, everywhere go darker. But when light comes, darkness will disappear. The light came and Juju Ekwensu lost. She's lost. As I'm talking to you now, she's lost. The mother have joined hand with her. They are now begging. Because Lizzy Gold did not go to native doctor. Lizzy Gold did not go to a prophet. Lizzy Gold went to God. Took Yul Edochie to a church where they prayed for him. Now prayer dey work o. Abi you think say na juju dey work? If na juju, there is nothing Pete Edochie have not done to set his son free. E no work. Whether e dey read dey do am, e no dey read dey do am, I no know. But he say he dey go. He was doing everything to set Yul Edochie free. Every day now we dey talk am. Still, the next day, Yul Edochie don come out with Juju Ekwensu. They don dey dance makossa. They don dey dance makossa for us. But surprisingly, when light come, darkness scatter. They disappear. They say Juju Ekwensu and the mother, the sister called Augusta refused to beg. Augusta say na lie. Say she will never surrender to Lizzy Gold. She say she will go to the deep down of it. Like, how many of them dey marry Yul Edochie for that house? Remember, Mr. Obasi said, if you marry one, you marry all. E don dey show now. Una think say na joking, joking Mr. Obasi dey. That man is not joking. Because at this point, is it Juju Ekwensu that Yul Edochie got married to, or he got married to all of them? Because at this point, it is three of them that are fighting the battle. Augusta says she will never submit to Lizzy Gold. That she's going to fight Lizzy Gold until Yul Edochie come back. And according to her, she said Yul Edochie will come back. They say she's getting prepared. She wan go sea. I no know the side of the sea o, whether na Lagos own o, whether na Warri own o, whether na Anambra o, I no know the one wey dey go. They say she's getting ready. She's going to the sea. She said she's going a 7-day journey on the sea, whether na physical or spiritual, I don't know. She said she's going to release all the powers from the four corners of the sea to attack Lizzy Gold. Juju Ekwensu and the mother, they've tried everything possible. They told them to go and beg Lizzy Gold. Should beg Lizzy Gold. Now they come dey beg. Now they come dey beg Lizzy Gold. My people, before I continue, let me welcome you to Mero True Life Story. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. Now, Juju Ekwensu, they are now begging Lizzy Gold that Lizzy Gold should please release Yul Edochie. Juju Ekwensu say because of his daughter, say his daughter no too dey okay like that. Yul Edochie know. Say hand dey meet them. Him mama no too dey okay like that. Even her own mother, physically, she's not that sound. Yul Edochie has been the one helping all of them. Suddenly, Yul Edochie disappear. It's affecting her, it's affecting her family. She told Lizzy Gold, you know that nobody is calling her again in the industry. It's not that she don't want to work o, but there is nobody that want to work with her. Nobody want to do anything with her because of this matter. Lizzy Gold should please release Yul Edochie. They know that she's the one that is holding him. Lizzy Gold should please release him. They say Lizzy Gold tell Juju Ekwensu say, Juju Ekwensu, go and beg God for forgiveness. Go and beg May Edochie for forgiveness. Not going to call her behind closed door. The way you disgrace yourself by attacking her on social media, the same social media you will use to apologize. By the time you beg May Edochie, send that apology publicly to her. Then go to God and ask God for forgiveness. Because your hands are dirty. Darkness overshadow you. She have nothing to do with Yul Edochie. This one you are coming to beg her, go and beg God. Because the only person that is holding Yul Edochie now, na God. Na God know the reason why he remove Yul Edochie from your hand. Who knows your plan wey make God seize am? Because if you ask her, she no use anything for Yul Edochie. Na you and God na dey fight. So go and beg May Edochie publicly. The way you disgrace yourself publicly, insulting her. beg her, go then go to the church and beg God. My people, wonder shall never end. Juju Ekwensu told Lizzy Gold say, you know that she's not a Christian. She cannot go to church. It is against her to go to church. Before she dey go church, she dey take permission. There are many things inside her that she need to remove before she enter church. For those of una wey dey go church, wey no know, some people dey go church. If they wan enter church, before they enter church, the gate of church, dem dey pull their power, dey put for there, so that those pastor wey dey see no go see them. They will remove their power, they will remove their witchcraft, they will remove their mami water, anything that they have in them, they will remove it, they will leave it there in the gates of church. Then they go enter church. When they finish, as they come out, they go still carry. That's why church that you think is one of the safest place, all this worshiping place, they are one of the most dangerous place. Because before you enter, a lot of people dey pack demon, dey heap for there. That's why we are going to church. Let your hands and your heart be clean. So, Juju Ekwensu say, unless say she remove wetin dey in her, and she need to take permission before she enter church. If not, she no fit enter church. Say make Lizzy Gold have mercy. Say hungry dey beat them, hand dey meet them. Make Lizzy Gold pity am. Lizzy Gold told Juju Ekwensu, what do you want her to do? The battle is between you and God. He no get wetin take tie Yul Edochie. If your hand is clean, Yul Edochie will come back to you. He no get wetin take tie Yul Edochie. After they've tried everything to attack Lizzy Gold, they no succeed. Na beg, na they come dey beg. Before they come to beg Lizzy Gold, they've tried everything to attack her, to bring her down. They did not succeed. Now they are coming to beg. Come dey beg am say, abeg, make e free Yul Edochie. Na so May Edochie come beg you, make you free Yul Edochie. Madam, move on. Did May Edochie beg you to free her husband? Another woman husband, now you dey cry. You are begging for them to free him. Wonder shall never end o. Hunger dey beat Juju Ekwensu, hand dey meet am. Yul Edochie did not only marry only Juju Ekwensu. Yul Edochie is married to all the family of Juju Ekwensu. Juju Ekwensu is fighting. The mother is fighting. Augusta is fighting. Wonder shall never end. Leave your comment in the comment section. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen.